nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng Kuta Batée, meusen tahan that, tapi bodi anco that. I peurumoh likot hana geudek, hana geudeungoe, "Amin." Rupanya gak nyang pina doa droe geuh. I peurumoh, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Keu malaikat bunoe kheun amin, nyoe ka peugah bék meukawen laén, nyoe kuantok ulée bandua keu jibiak sam le. Ka, i Nabi Adam, ban deuh Siti Hawa meutreun teuk jak meurumpok ngon Siti, nyan bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan padang Arafah, puta Arafah, meuturi keulai. Arafah nyan kan berkenalan basa nyoe. Nyan, meurumpok teuk ngon Siti Hawa ngku. Ya, jadi padang Arafah ngon Jabal Rahmah nyan na dalam tanoh hareuem, ya, teumpat ureuëng wukuf di Arafah. Al-Hajju Arafah. Jadi, tanyoe barô geuboh nan haji nyang keubeuna wukuf di Arafah. Ya, beda haji ngon umrah. Umrah hana wukuf jih. Ya, maka hana kheun haji. Haji kecil bahasa tanyoe. Ya. Ka muphom, ya kan? Ya, hai meusti dub nan lôn peugah nyan hana kon meuileumé. Ha, nyang keunan ureuëng peugah teungku gadeh, hana meuileumé, cit ka peugah ikah ma ku. Ya, ya coba nyan, ya dub nan tapeubeuet, ya mantong hana peugah lucu-lucu dah peugah tanyoe ya. Ya kan lam kitab. Ban meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa, iteubiet ju su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka zalim droe, ya Allah. Nyang geupeugah ibu Tuhan nyoe, "Wala taqraba hazihi syajarah," watée lam syeuruga. Bék kapeutoe droe keu bak kayée nyoe, "fatakuna minadh dhalimin." Meunyoe kapajoh kah zalim. Nyang keujeuet geujaweueb Nabi Adam, "Rabbana zalamna," kamoe ka zalim, ya Allah. "Wa illam taghfir lana," meunyoe hana neupeuamphon kamoe, "lanakunanna minal khasirin," kamoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyang keu nyan bak babah bandua geuh, "Rabbana zalamna, Rabbana," meuthon-thon ngon "Rabbana zalamna." Hana geutueng-tueng doa lé Allah lom. Pajan barô geutueng doa lé Allah, bak saboh watée Nabi Adam roh neukheun lam babah, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad. Nyan nyang aneh, ngon beureukat Nabi Muhammad ka lheueh lahé. Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah Tuhan. Nabi nyang peurtama Adam, keudua Idris, Nuh, Saleh, Zakaria, Hud, nyang saboh-saboh nabi nyan meuribée-ribée thon na nyang na 600 thon lheueng. Meunyoe meunan Nabi Muhammad kon treb that-that mantong. Tapi teunyata Nabi Allah Adam geumeudoa ngon nan Nabi Muhammad. Ban geupeugah neupeuamphon kamoe ngon beureukat Muhammad. Meugok-gok aras. Nyan aras bak geugilho lé Nabi Muhammad, meugok-gok. Allah geutanyong bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri teuma Muhammad hana kupeugét lom. Geutanyong lé Allah, "Wa lam akhluquhu," galom kupeugét. Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, ya Allah, watée neupeugét lôn. Fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe roh lam tuboh lôn." Rupanya watée geupasoe roh Tuhan dari ujong gaki, ék roh. Dari ujong gaki Nabi Adam iék roh, trok bak lipat teuôt ipiôh, dari lipat teuôt iék lom, trok bak pusat ipiôh, dari pusat iék lom, trok bak dada ipiôh, dari dada nyoe keunoe bak reukueng trok. Nyang keujeuet itanyoe iteubiet roh lagée nyan. Teubiet roh tanyoe lagée nyan. Roh hana tatupat iduek, tapi teubiet lagée nyan. Nyang keujeuet na ureuëng kan meusti tapeugah roh bak aki, na ureuëng teuka puntong gaki, meuseupet gaki, koh gaki, hana maté kan? Na ureuëng hana maté aki ka hana, rupanya roh ka iék bak pusat. Na ureuëng nyang ikoh bak keuieng ju sikhan ju ikoh, hana maté cit, iék bak dada roh. Na ureuëng nyang ka iplah dada, keunan iplah dada operasi pasang ring macam tu, hana cit meuleugai geuh, rupanya roh iék bak reukueng. Tapi meunyoe takoh takuem, maté ureuëng. Keunoe roh iék. Maka watée iék roh Nabi Adam ka trok bak reukueng, nyan wa rafa'a ra'si kheun Nabi Adam, "Lôn beuet ulée, ya Allah." Bak meubeuet ulée nyan, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. Nyan deuh geukalon Nabi Adam bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Peue meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh. "Alimtu, ya Allah, lôn teupeue, ya Allah. Watée lheueh nan droeneuh meutuléh nan Muhammad. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk mulia, hana mungken, ya Allah, lheueh nan droeneuh nan Muhammad. Hana meulheueh ngon nan laén. Meunyoe meunan, ya Allah, pasti Muhammad mulia. Nyang keuneuk peuamphon lôn ngon nan Muhammad nyan, ya Allah, ngon nan Muhammad. Kon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad kadang geupeugah. Ngon nan ju. Neupeuamphon lôn." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe nyan kapeugah Adam, sadaqta ya Adam, ka beutôi kah." Nyan kheun Allah Taala, geupeuamphon lah Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nyan mulia Nabi tanyoe, neutrok bak nan mulia. Nyan geupeuamphon. Meunyoe meunan tanyoe bak Allah Taala malam nyoe, lagée nyan tameudoa bak Allah. "Ya Allah, Nabi Adam neupeuamphon desya Nabi Adam ngon nan Nabi kamoe. Nan Nabi kamoe, Nabi kamoe gohlom na, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, kamoe malam nyoe nyang na di gampông Kuta Batée nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Mandum desya mak kamoe, desya ayah kamoe, desya ureuëng syik kamoe, gurée-gurée kamoe. Neupeuamphon desya kamoe nyang ka trok nyoe, ya Allah. Dan neupeuamphon desya ureuëng lam kawan nyoe nyang paleng rayeuk desya, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya nyang tukang pidato, ya Allah. Neupeuamphon desya gobnyan, ya Allah. Neupeuamphon desya mandum." Neukheun amin, ya. Amin, ya Allah. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. I kamoe kon ngon nan Nabi lé meulakée, ya Allah. Pakon nabi-nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe. Malam nyoe kamoe peuringati uroe lahé. Dan Nabi ka neupeuwafeuet keu bak kamoe. Nabi kamoe ka wafeuet, ya Allah. Kamoe malam nyoe, ya Allah, nyoe kheueh umat Nabi Muhammad. Neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Neubeuet jaroe, mi nak tameudoa. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.